paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, hanggang. Apay ngagsagsagit ka. Tinapis dakdagi tinalalastok a lalaki di ta ilay. Anya? Awan mo't basol ka. Agur-urayak lang iti pasahiros ko iti paradaan may. Kalat mo't ngay masidagda. Iti kwan, tinapis dak madlatan. Ay, mabigbig mo, dagiti nang tapiskan ka. Apay hanggang. Inak ikan iti pagnakmada ah. Ha? Saan ang mabalain at taptapisan wano abus wunda ka? Kaasi akmat angkal. Ay, no kayat mo? Tapisan tamot dagiti nang tapiskan ka. Ah? Kabaalam? Apay kit din asaan ngay? Sa nakatakrut. Remember that? Yes. Sana takrot ti angkal ka. Naturid ako raw. Naturid ni angkal ka. Naturid. Iso ti pag-iistoryaan da dita ili ita, maribanang. Chiptano diti kabildatan at tinapis dagiti naglalastog a lalaki at taga-ili. Ay, no apay met anipay kwarog tinakurso na daan da. Ay, kasta dagiti taga-ili. Kaaduan kadakwada. Naglalastog da. Kat, anya nga iti aramidan ni Kapitan. Ay, kat nakaunget ah. Ay, sos, delikado dagita ang naglalastog a lalaki. Ay, lakit di ah. Kaasida ka ni Intay. Ni Kapitan pa'y matikunam, natural. Nan, kita man jay tinapis dagiti lastog a lalaki, kwaraw. Dito iniaw, dito ituktok ka. Ay, sos, nagbukol pa'y laang mag. Nagsakit nga raw. Urayak lang na ulaw iday. Imbaga maun kini Kapitan. Wala. Bayam ta ibagak kini tatam abadaw. Ha? Apanas ka na mamuan na. Amumatan ni tatam abadaw. Saan na abasta itulok nga addamang tapis kadagiti kalugaran na. Naturid mo't aya. Ni tatam abadong paiti ko na. Nutin nurudan lang. Awan makaabakan kwa na. Kasta ka day. Italangan na mo ka naturid gayam ni tata ba daw? Una, naturturag ngam ni Kapitan. Day tama tijak patsay. Ay sos, patyon na kwarog. Awan at rasam ni tatam abadaw. Para kanyak, naturturid ni Uncle Gaw. Naidom-doma ti kinaturag ni tatam abadaw, kwaraw. Tinapis na di kwaraw? Wan ka nung araw. Nakitak nga agpayso jay bukol ijay ulo na. Ay, kaasimag. Asino tilastog anang tapis king kwa na? Dagiti taga-ili kanaw. Mapanak man, tadanug-danugag ida. Na, papanam ngay. Jak itulok, abas talatan tapisin da di kwaraw. Ay, saan ka na mapan? Ay, saan nakalap ng tuyang? Lumaban naktay, sakit ko ni kwaraw. Sanang, bay amon ta ni Kapitan ti makamaw. Kanya nga bata muna na ita, Kapitan. Iso nga ron ti Kapitan. Uray man tatakrut, Mike. Ay sos, di mo ibaga ti kasta ba daw? Aguli mo kalaang, no kasapulan da ka, umay da ka ayaban. Ay, makadandano ka kung kay. Dagi jayon da kwarog kun Kapitan. Nay, sa dino nga iti papananda. Ay kati jay ili ah. Biroken da dagi ti lastog alalakay. Siya kumakay, timapan. Kwarog, adatan dito paradaan dito ilay. Kayan nga dagiti nalalastog a lalaki ang nagtapiskan ka. At dada siguro inton madamdamang kail. Ayaw yung dagat dito paradaan may. Nagado at tapisan da. Si kapay laang met akaanakan ti katuturadan a Kapitan. Hanggang dagitadan aw. Dagita nga mas asidag ita? Manang kail. Aya. Kapay adi mo ipagbaga. 1, 2, 3. Sagapulo daman. Nagmamaskulado da pa yaw. Sabay nagtatayag da. Ay. Oy, siga. Apay nga da ka manan dito, ha? Kwa. Kayat mo, tatapisin da ka manan. Ay, sus.
Saan kayo nga umasidag? Kadwak ni Uncle Kao. Dahito yaw. Hoy, Uncle, nagtagarikan Uwad, siyak ni Uncle na naanos nasinpat. Abay, lumaban ka, ha? Ha? Ay, ada ya imbagak alumabanak. Kanya pa lang tururayan yung ay. Ay, kwarog, agawitan, darasam. Kunak manulumaban ka, Uncle. Namangan no, kugtaran data. Oh, anya nga'y tinapasamak. Awan mo't mauray kung agistoryan. Kuantay. Ne. Mm. Apay akidag-kidagam ni Kwarog, inteng. Ay bayam ang agistorya. Siyak nga ron ti agistorya. Kwa. Unantay, ni Uncle konti agistorya. Sige, tagdengdengegak. Ay, dinanog-danog mida. Kinugtakugtaran mida. Kasta aya tinapasamak, Uncle. Sumit. Apo, kasta unay ataray da. Saan ka di Kwarog? Win ko na muna. Ay, wanin Uncle. Kasla saan mo't anak kapapati ti inistorya ni Uncle mo, Kwarog. Di istorya ijay ilay, idi imasidag dagiti sangapulo alalaki kada kapitan ken Kwarog, nagpartakda nga imadayaw. Na, sa bali mo ti istorya ni Kapitan dito'y barangay tayaw. Uray la kano limabaga ni kapitan idi makita na dagiti sangapulo alalaki. Agasam ngay ngamin dagita sa nga pulo alalakay. Mabutang ni kapitan. Kano istoryaan na alimaban da? Di maray kanaw dagiti sa nga pulo alalakay. Anya ya tipod no napasama, Kwarog. Kayat mo amaamuan jay pudnaw. Kito na. Intarayan mi dagiti sa nga pulo alalakay. Ay, unay man yung Uncle man. Kunanamit ngamin na naturide. Namati akmait. Ay, takrot mo gaya. Sige, mapanak man na nagpasada tataba daw. Sapay ko ma, tasaan kun amaranaan dagi dyan alalakay. Ibagamlag, no kasapulam di tulong ko, Kwarog. Apay, naturad kamot aya tataba daw. Saan mo na damagay? Tatalagaan na turida, Kwarog. Makitam to Napanmanan nagpasada ni Kwarog, maray. Wen, Mare. Kasanungay no tapisendan tumanan. Saan siguron, Mare? Tadinanog-danog kan kinugtakugtaran mo't ina ni Inteng. Sa bali mo't ti istoryada, maray. Intarayan kanumo da kapitan dagiti lalaki alas taog. Ay? Jak ammo no asino ti patsyag, marituyang. Ay, maulawa. Antay! Apay, ngagsangsangit ka. Ni Uncle ko ngay. Ay, Inteng, umay ka man ditoy. Apay! Nagsangsangit ka ba na Kwarog? Tinapisdak manen dagiti naglalastog alalaki, Uncle. Makitam dayta, Inteng. Kunak man no limaban kayo kadagi dya lalaki. Kwa? Limaban kami, met. Na, apay nga raw asaan da asar dengan ni Kwarog. Ha? Apay nga ta. Ay, masungbatam ka di Kwarog. Binilin na kasan nga tagtagaray. Ita, ipasungbat mo kanya. Na, Kasi kamot, Kwarog. Kitam ni tatam abadong. Masyangkan ka. Talaga mo't ngamin nakakaasiyak. Saan da ka nasardengan at apisen da kita lalakay? Sa anak sang nagpasada, tataba daw. Ay saan mabalin Anya ngay ti pagluganan mi nga agpailay, no saan kan nga agpasada. Nagadwa tricycle dita. Di mi kayat ti aglugan iti sa balay. Takas kasiro dagiti daduma driver. Mabuti nga kung nagpailay. Saan ka nga agbutay, Kwarog? Mabuti nga ruday. Siyak, ti makamuking ka. Kulak tumakang ka. Saan arumbang amabuteng ka? Basta kadwam ni tatam abadong. Isungag talag ka kanya, Kwarog. Saan ko akabutang da kita? Uray sa nga pulo da? Uray pa sa nga gasaut. Badaw, saan mo asubsobraan Apay,
Kabailam alabanan, ti sangagasot alalakay. Kunaklaan mo ta. Kasano nga rod matulungam ngay ni Kwaraw. Adamanan ni Badong nga ginlalaeng. Kunablan asino mo't anaturad dayta. Isumati ko na Uncle. Kabailan na kanwa tulungan. Anya nga iti maitulong na kan kadadya tao. Kalabanan na kano dagi dyan ng tapis kanyak. Amo na asa nga pulo na? Imbagak mag. Sumana umot ni pare Badong adi na pa'y nakit kita. Mapan kami kano inton bigati dyan ilay. Dua kayo lang? Isumati ko na ni Tata Badaw. Sumurotak man? Anya nga iti aramidam. Lumaban akmat Sana Uncle. Ang mga ado ti agbuya at tao. Katawahan da ka lang. Uray para anawa, mabalay. Para anawa ka lang? Kwa gayam. Para sangga. No, danog kan kuktar. Di sakti mang sangga. Kwaraw, apay nga itugot mo pa ilang ng Uncle Mau. Isumat ti kayat na. Iso pa pampamiryendahin ta. Ipati maun. Nangag ko na jay. Nay. Ay, agbati kan paray. Na. Kasi kalangi jay. Kanakak day ta agrabyado, ibati na. Isurot tahan Tata Badaw. Kasimat ni Uncle Kao no agbatay. Saan ka lang agpa-display jay paray? At dadan dito'y dagiti naglalastog lalaki aw. Kaya't mo asawain, inununan da tayo. Uy, isudan dagita aw. Umuna kayo ta, dito yak pa'y igid. Nangag mo Kwaraw. Kanya nga'y tararamidan dito ni Uncle Mau. Agbuya Ay, nagbati ka lang kuman paray. Tata Badaw, umasidagdan dagiti lalaki. Ay, jak kabutang ni Ida. Anyat kaya yaw. Laban, unaw. Puro mo't lalakay dagiti intugot mo akadwam. Ay, isuda nga minti naturay. Uray lakayak, tanalay nga kadumadaw. Jak mamati. Kami mamatay. Mamati kayo kakadwa. Saan kami mamatay? Saan gayam Ano naglaing? Nay, namin sandaan na to ang. Nakitam da dyan, Kyle. Naglaing ka pare? Kasano nga inaramid mo na ta? Sigod mo't kami nanalay paray. No kayam nga aramidin, kayak mo't Dayta, lumaban mo ni Uncle Kao. Anya nga tinaramid ni Uncle Kao. Nakita yung tinaramid ka? Dayag ka man lang paray. Ngamday, timaraydan. Nakita yaw, Ay, saan nyo napaglulukwan ni Kwaraw ka? Siyak nga Kwaraw. Saan ka kadi abilib kanyak? Ay, wan man langan. Bilibak kada kayo atwa. Amuyo ti ayan ni Kwaraw, kukumare. Ay, birbirukan nga min intingkat. Nay, nagmalamot asaan ko nakita dito Tersinak. Amaw, no sa dino ti ayan na. Nay, ibagam nga ruden amaw marituyan. Adday jay balay may. Sursurwan ni Badong Kao no kasano alumaban kadagiti nalalastaw. Rumbang isuro ni Kwaraw, ta isukat nga ron ti Chiptanod. Una, adaya may chiptanod at tapis-tapis ang dalatan. Sige, dayta nga ron ti ibagak ka ni Inteng. Apay ni Kapitan Maray, di na kayat ti masurwan? Wan, maribanang, ibagam ka ni Kapitan nga agpasuro ka ni Kabadong. Librin samag! Yahaw, Uncle! Katawa ka ba? Naggapuha ka nagpasada. Kit! At dalas to lalaki ilugan ka. Di na kahit agbayad iti pliti na. Lumaban iti siningir ka. Amom tinaramid ka. Tinapis ko Ay, nagturidente ka anak. Sinuruan na kami ni Tata Badaw. Ay, mapanak mo't agpasuro. Sanda ko na mailupit-lupit ita. Amo kon ti lumaban hanggang. Ay, kabaranggayan! Liklikan tiyag palastog. Nasaysaya at latatin na talina ay apan nakilangan. Iti uray asino man.
Ala, sige! Didan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VG Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Enteng. Lumaklakay kan. Saan kan nga ubing kwarog? Anya ti kayat yung asawain ng Kyle? Mangkita kan ay iti balasang armamit. Ha? Mangasawa kan. Tanarigat ti agbaak abaraw. Akala mo Ni Uncle May. Seryoso ti ibagbaga kwarog. No ada ka makurso na dam di ta balasang sige ki din. Ha? Uray siyak makaamon, iti magastos mao. Ako ang bahala sa kasar mo. Aw, talaga, Uncle? Ay, swerte mo na day takwaraw. Ay, no siyak ti siga. Partakak ti mapanagaram iti balasang. Anya? Nagaduda, babalasang dita. No bilang armak ida. Kayat dak nga ta, tataba daw. Ay, kadiskartya mo din Anya nga, diskarte. Ay, nagkapoy kamutin. Masapol ang nadiskarte ka. Tapno makaasawa kan. Kasday? Wayne, iso apaspasam, ti agaram, tamang ano'y babawi pa yung uncle mo nga inting ti baganaking ka. Ay, iso na. Nalpasan ng imbaga na. Nga isunto ka no ti makaamoy ti amin ang magastaos ng mga asawa Tila mapan mo ibagbaga ni Kwaraw. Kasanungay, no adda mapasungbat na dita, kat awan mo't gayam kwartam. Gusto tinaramid ko. Tapno mapanunot na ki ti mga asawa. Anya? Masurunak. Takas la kakabutang na, nagiti babalasang. No umasinagdakang kwan ha. Na, pagkunamay. Una. Ta mismo pa'y ani Diana, ti mangipakadakan ni Kwaraw, ga mapandag pasyar iti balay na. Ngap, agkad-kadkit din ni Kwaraw. Anya? Imbis nga dagon daway nan tada umasidag abalasak, di nakakayatain. Di na mo dagarap. Mabutang sa mga asawa. Ay na, Kapitan. Amangan mo't no napili launay ni Kwarog iti balasang nga armen na. Iso nga aging gaita, kat di pa'y nakakita iti balasang nga armen na. Ha? No agpay sumanday ta. Waraw. Panunutom alumaklakay kan Di kag pili-pilay. Nay. Ay na. Siyak manin ti nakita yawn. Ay apo awan la ka din ti sa balay. Siyak latta na siya. Di mo yaw awan ti saritaan. Tapno amom. Siya kon nga angkel mo ti madandanagan launay kan ka. No di kan makaasawa ngay. Anya ngay? Ala, di kag tanag ang Kyle. Tamang kita ak matan iti armak. Sige, namnamak dito. Datan iti sango ti Rita o ti balay da Diana. Asino ka na tati agtuktaw? Sikawin no siya. Ay, si Karlatan tataba daw. Mapainak. Ala, siya nga ruday, ti agtuktaw. Good morning, Diana. Good morning to, Tata Badong. Nagsapa kayo mat nga imay. Adda ka di bagayo? Kwa. Ni Kwarog, adda ka nun napatag nga ibaganaking ka, Diana. Anya?
Ngam apay nga'y taumad-adayo ni Manong Kwarog. Ay, naglukan. Kwarog! Di nagpanawan dito ya. Ay, di na kuningkang kanaw. Mabain siguro. Ha? Ay, Diana. Siya ka, unti mangibaga, itigagaran ni Kwarog king ka. Nabayag nga, da kanon na isang sangayan arik nanaking ka. Ang piman, tadi na may baga. Ay, ayatin nakakanaw, Diana. Anya kamutin, Kwarog. Apay nga, pinanawan na kitikalman. Ay, kasanaw. Ag nerbiyosak mo na sumango kini Diana. Kasano nga ang makaaram ka, no kasta kalatan. Sayang ti palibriking ka ni pare inting nga uncle mo, no di ka makaaram. Ay, kasday. Katwa na, nagngina ti magastos ti mga sawa ita. Iso nga gilibre ka iti arak ken pulutan ita. Tatulungan ka nga garam ken ni Diana. Kaya't nakadayjay, siguradok na ita, Kwarog. House, talaga? Sige, ilibre kayo iti kayat siya o tataba daw. Basta sigurado kayo iti imbagayo, ha? Wain ko na lang aruday. Direk saan ka, Manong Kwarog? Pudno ka di ti imbaga kanyak ni tatabadong idi na minsan? Nga, anya? Anabayag ka nun nga darik nam kanyak. Ah. In short, ay ayaten na ka nun. Pudno ka di, Manong Kwarog. Eh, pudno, Diana. Sorry, Tasan nasaktin ng ibagakan ka. Gaputa mabainak. Maawatan ka, Manong Kwarog. Ay, ang giyaman, Kaya't ka di asawan na ita, nagkinaawatan tan, Diana. Anya kumapay ngay, o di kastan. Ay, ayatan ka, Diana. Ay ayatan ka, mat, Kwarog. Yes! Siya kung ti kararagsakan na lalaki dito yung rabaw ti lubaw. Ay, agsagana kan, inteng. Na, para itian niya ko magbanang. Nakitak da Kwarog ken Diana ijay ilay. Nagmayat ti panagkibkibin da amagmag na itiigid ti kalsada. Ha? Ay, kaya't mo asawan? Napasungpat na ni Diana. Ay, anya pa'y ngay. Isong isagana mong ti magastos para iti panagkalay sa dagiti dua. Kas inkarem ka ni Kwarog. Ha? Ang kain, kaya't kung nga ikalay sa ni Diana yung bigat, mabalain. Anya? Napiit kayo pa'y lagmat. Akalay sa kayon adagaos. Ang kain. Agpalabas kayo pa iti 1 year. Tapno pangkitaan tayaw. O talaga ada kayaw ti para iti tungkal may sa. Anya? Tapno ibagakan ka. Narigat yagdardara sudos ka adakan. Sige. Da kayo nga ti masurot ang kail. Naguray kami pa iti 1 year. Marian, isuda ito ni Kwarog. May sa chief tanout iti barangay Kabildatan. Parupay da ito, Marian. Da kayo matataba daw. Tila bagbagayo kini Marian. Kababain, mate. Mas daawak mo't Saan ko mo't adamdamagan ka? Ha? Adan tururaya kapag luganan. O sige, panawan kayon, tataba dong. Sige, Marian. Ubeng, pintas ni Marian ngam dadya Diana. Saan ka day, Kwarog? Padasang man kiding armay. Barang no iso ti kaparag pagmag. Anya? Ay, di yu pa'y lagayam amaw. Katno da kamin kini Diana ita. Anya? Da kayon? Ne. Day tatipod now. Aguray kami langan iti may sa atawain. At kalay sa kamin ton kini Diana. Ay, kasjay. Kasano nga masigurado mamakasawa ka. No ngay agbabawi ni Diana iti mabait. Anya? Isungarmam ni Marian. Tapno at da reserba. Ay saman pa abuti ti arak mo dita, Maray. Mabitlaang. Oh, adtoy. Mutoy ti bayad mo. Anya,
Ay, madamdaman to na nga bayadan mi kan di kwaraw. Tadanas ka na pagsaritaan may. Di kagdanag. Kasaan mi nga itarayan. Saan matkit di akas ta, kabadong? Mabit lang na nakwanang. Aw, ito itibayad ka, utap na malpasain. Agyaman nak. Kasta manti kayat ko king ka kwaraw. Mala, agtugaw ka, taday bagak king ka. Aha. Nuko na yung asukatak ni Diana biyak. Sana mabalain, tataba daw. Ngamain, ay ayatak ni Diana. Apay adaya imbagak akas na kwaraw. Ti kayat ko asawang. Nayunam laang ni Diana. Saan mo nga isukat? Jak mawatan, tataba daw. No kayat mo tim makasigurado. Kasayatan nga dadwa nga agbalin akayan ayat mo. Tano ingkasaw nga agbabawi ti maysa. Adamot jay maysa a reserba. Nawatan ti kayat ko asaway. Ay, nawata kong tataba daw. Ayos sa dayta asing-asing nyo Very good idea. Aday ta ka manen badong. Tila isursurom kinikwaraw. Nasaysayat mo't laeng, no duwa tinubya na. Kalukwan! Ay, saan nakalukwan na ita? Tanasig sigurado mo't laeng, tuyang. Sige, panawan ka ba'y? Naskin nga sarakag ita ni kwaraw. Tulungak nga garam kin ni Marian. Anya! Gumatangak man iti danong kan cookies na nakwanang. Pagitlaan, danom. Atoy. Cookies. Agyaman na, kagawad ko anang. Siya kung timang bayad iti inala ni Diana, kagawad ko anang. Ato'y aw. Thank you, Kwarog. Ay, agyaman nak Sa dino nga, iti papananyo ka ni Diana. Taawit mo matibag na. Itulod ko ijay syudad. At dangamin sirkan na trabaho ijay. Kasta aya. Kaano nga, iti kalay sayaw? Mabayag pa'y kagawad. Next year taon. Ibagak taon no kaano ti kayat ni Uncle Inteng. Aya. Now, saan ngagbabawi ni Diana? Anyang agbabawi, si kakit di Oy, Kwarog di ka agar aramid iti jak kaya. Naimbag pa'y kanikwaraw ta mga sawan, marituyan. Ngam siya kay awan pa'y ti mailawan kanyak. Ay! Itapay abumakit kan sa mo ibagati kasta. Ay namaray, idi kumapay la ka ubingam. Un nga rod maray. Gusto kumamot na nakiasawak, idi ka ni Oscar nga agar-aram kanyak. Day tajay kunada. Nga addalat ta iti udi na ti babaway. Sakbaya mapan ka iti balay da Marian. Uminom ka pa iti arak. Tapno na tured-tirik nam amang ibaga iti panagayat mo kingkuana. Iti panagkunaya o tatabadaw. Kaya't nakngatamot ni Marian. Saan pa yada ita ti panunutem, Kwarog? Tinaskin ita. Kit idaton mo pa iti panagayat mo kingkuana. Day talaeng. Sige, mapanak nga ro din iti ayan ni Marian. Ay, urayan na. Taumayak, Mike. Anya ti kunam, Inteng. Ay, pagkalay sa akong dakwaraw kandaya na iti mabiek. Kunakman, no aguray ka pa'y iti makatawan sa mo pagkalay saan ida. Naamires ko anas kan ngagkalay sa dana. Sakbay amasulisog iti sa bali ni Diana. Nagrunakat na pan ija syudad. Narigatan! Sige. Makamuka, Inteng. Anya ti bagam kanyak manong Kwarog. Nabartekan sapay. Ay, saan Marian? Medyo nakainumak lang. Ngamamok ti bagbagak. Sabay ko mata di nakagura iti pudnukan ka ita.
Anya, manong kwarog. Agayatakan ka, adeng. Hindi pa ilada mo ang makita ka. Day tatipod na, oh. Anya? Saan ka matkit di nga puraan, Urayak, no anya tisongbat mo kanyak. Saan mo nga urayon tisongbat ko? Gaputa bastard ka itan, manong kwarog. Ha? Awanan ka, hindi bain? Ipulong ka ni Manang Dayana. Kasinsin ko ni Manang Dayana, tapno amom. Anya! Nagkalay sa atan, Dayana. Saanan? Ah, Gaputan na tibno ka ng itigura ti panagayat ko kan ka. Anya? Pumanaw kan, manong kwarog. Ha? Saan ka amay kari ka ni Manang Dayana? Di mi ka sa pulang tikasken ka? Nangag mo timbaga ti kasinsin ko, kwarog. Pumanaw kan! Ay, awanay, napukaw ko langit nga rudin ni Diana. Ay, basol na ito ni Tata Badaw. Basol na! Ay, Uncle, imbrig na ko ni Diana. Ni ngamin Tata Badaw, kuna nangarmak ni Marian. Gayam, agkasinsinda ni Diana. Ay, basol ni Tata Badong Daytaw. Ay, uray nga ron ni pare Badong ka pabasulan nakmet. Ay, apay ngamin anag mayat ka ba't itimbagan ha? Kunang lakit din no makaasawa kan kanakan. Ay sus, saan gayam? Basol ni Tata Badong Daytaw. Tila isusuro na ngamin kanyak. Ay, mamatpati kan tumot iti dayjay pare Badaw. Di kagdanag. Bagbaga akto ni pare Badong. Ano maminsan pa akas diya ti aramiden na. Ay, makaraman kanyak. Dadaulan na ti relasyon ti dua tao. Wala nga mawanain. Mala, doon puri. Inton maminsan. Panunutan pa, no ada ising singasing daken ka. Nang runa, iti dayjay pare Badong. Ken ure asino. Narigat, no surutam amin nga isingasing da. Kunak na makaasawa ka. Ay, saan mo't gaya? Ay, todas mo, kwarog. Madingamin ti kasta. Inton maminsan, di mon ulitan pa'y tinarami jokin ni Tata Badong. Ngem, sakbay na, kaya't may manakablaawan ni Rostom Almadin, di Tapugis, La Trinidad, Benguet. Kan kada kayo amin ng apo, anayat adumdum nga. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liasya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Ren. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itiin kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marituyag, itaypay ang nakatugaw ka di tasango ti tersinak. Jayla kalsada ti turong dagiti matam, akasla dapat padaanam. Urayak no sumangpet ni Badong ko, Maray. Ay, huwag nga agpaysoan niya, Maray. Apay adi pala sumangpet ni Badong mo. Nabayag itinapanan na nagtrabahuan. Insukat na kansamot taon. Ha? Ay, saan na, Maray? Di kang sawi ti kasta. Aguray ka.
Awagan nakakadimot laang iti cellphone. Ay, saan nga ron, Maray? Kanjak makontak ti cellphone na. O makita, ay insukat na ka. Ay, sana, Maray! Di kang sao iti kasta. Patpatuludan nakakadini badong mo iti kwarta. Saan, Maray? O makita, ay insukat na ka. Ay, sana, Maray! Na. Di kang sao iti kasta. Amang ano insukat na kan iti ububeng, Maray. Ay, badong ko ay. Agawid ka ka din na. Ay, kailiw ka unayan. Ay, badong ka! Kapitan, tulungan nakman. Kaya't ko makontak ni badong ka. Awagam Saan ko makontak ti cellphone na? Apay, manuabulan, ti kaawan May sa abulan, Kapitan. Kuna na ama pa nagtrabaho iti Pangasinan. Nga maging gaita, di matan sumangpaet. Mga sumangpatan na dyan, Maray. Urayang laan. Kailiw ko nga minan, Kapitan. Uy! Kaslay patay ka, no jak makita ni badong ka. Si Kaki, di man. Urayang laan din nga agaway. Amangan kit di pa, no adan iti dalan na. Ay, Kapitan, kaya't ko ako yung ganda kuma. Tamapan ko ipapublic service iti radyaw. Bareng agdengdengag, wano saan ijay tibay. Urayam kadilaing. Sumangpitan na jay. Ngam, Kapitan. Kita ni badan. May sabulan naman, asaan anagaw-away. Kaputan na pan ijay Baguio City. Di nakto pa inaw-awagan iti silpon. Ang sa anak mo't ngagdanan. Naragsak tupay. Jak pa'y makontak ti silpon na. Ngam awan ti pagdanagak. Isuan nakaragragsakak. Ngam, Kapitan. Ay na, awan ti nasaya at mapasamak ka. Lukas ka. Basta urayam lakta ka din ni Parebada. Badong, nagawid ka na. Payalinipat nakmatan. Nagawid ka na. Nay, nanatuyang. Napingad kayo dito igid ti kalsada na katugaw katrabiin. Sa nabalay, tandamot street light waraw. Napingad tugtugaw kayo dito igid ti kalsada. Rurayak ni Badong Kaw. Bareng adan no madamdama. Ay, agawid kayaw. Urayan nyo lang iti balayaw. Ang mga nuat da lumabas na bartak ditaw, kat pagbabartakan na ka. Urayak dito ikwaraw. Rabiin na. Agawid kayaw. Nay, si Kamot marituyang. Mangri ke pakumantarabieng. Marikwanang. Pautangan nakman iti biskway. Oray may salaang tamabisinak. Anya? Alan amaray, mabisinak nga minon. Apay nga minadi ka agawid nga agluto iti kanam. Awan nga ruden bagas ka umaray. Awan pa'y masida ijay balay. Tanay, saan moten nga gawawid ni Badungkaw. Kandinak pa'y ipawitan iti igatang ko iti kanal. Kat anya nga ti aramidam, no awan manamnamam kan ni Badong Mau. Ay, jak ngamin makatrabaho, Maray. Tapampanunutag ni Badong Kaw. Kat kasano ka nga rod amangan no kasta? Asino nga rod ita, timang pakankan ka? Da kami akakarubam, ay agbaing kamot Imbag kumaano masakit ka taisaw, ngam saan mat nga raod. Ay ikwa, Maray. Ultimo biskwit amay salang katutangam pay. Kasano no saan ka pautangan? May salaang, Maray. Pautangan ako na. Ay, marituyang. Ngam alang sige, pautangan ka man langan. Mabisinak ngamin itiin na po'y, Maray. Ala, mabit laang tainak mangala itiin na po'y kansidaan tamangan ka. Ay, agyaman ak, Maray. Kasyan ka ita, gapot mabisin ka. Ngam umunakan maudi daytan, apanang pakan ko kan ka iti libre. Maray. Kaili mo laang ni Badong mo?
Ngamkasla ipatay mo matan? Halan amaray, ingkan mga laitin na po'y konsidaan, tatalaga amabisin na kaun. Naimbag nga agsapam kwaraw. Aw, apay nga da kayaw na natuyang. Anya ti bagayaw. Umayak man makikape kwaraw. Ha? Ta ultimo kape kat awanan ije balay. Awan amin nun. Anya? Nayuna mon iti tinapay no adda. Tamabisin akaw. Naa. Alan ako araw, kasyan nak. Tawan igatang ko iti kanag. Kano nga minasumangpet ni Tata Badong aya? Jak nga ron amaw. Jak pa yun makatrabaho, gapo iti panang pampanunot ko kunkwana. Ala, mabit lang tang nakmangala iti kapi kan tinapay. Ayag yaman na, kwarog. Ayag yaman na. Ay, badong ko, aya. Ano nga minasumangpet ka? Tapno sa anak ko nga agbisay na. Ay na, nabsuga kwaraw. Agyamanak Ay, grabe. Inibus mo ti may sa supot alop bride. Agasang may daytakin nan mau. Mabisinak nga main. Agasang may ti talo ata sa akin na peng. Sapay nagado ti gatas na. Mangirarit ka may. Mabisinak nga main. Agraman tinangina palaman. Inibus mau. Ay na, nabsuga kwaraw. Ha? Ay, maudin day tapa ng pakapikkan ka. Mangirarit ka. Ay na, marituyang, maditi kastalangam dito'y sango ti tersinak. Ipay na ti malas. No, apay nga da ka manandita nga aglidliday. Maray. Nakatapaya ka dito istorkaw. Sakit makasangsangit ka. Ay, maditi kasta. Kwa maray. Jak kayat adito ti pagistambayam no kasta ti langam. Malas. Kaslag minatay ka no kasta ti langam. Kuang amen, maray. Ay, pumanaw ka ditoy no kasta ti langam. Ay, jak kayat ti kasta, maray. Kasanumat nga min, maray. Kat di nakpay pauitan ni badong ko iti igatang ko iti kanag. Agbisina kaun, maray. Katanya nga roter aramida, ding ka banggad. Awan ka di panunot mau. Anya ti maganap mo no day tala agtog-tugaw nga aglulwa ti araramidam. Ay, kwa maray. Mala, mapan kakit di tayan ni Violet agtrabaho ka. Tapno di ka agbisain. Ay na, nanatuyang. Tulungan nakpailang agkupinwan. Madamdaman tao ng aglabata. One Violet. Ay, aguray ka na. Masakit ka kaday? Ay, agawid ka laangan. Saan, Violet? Ay, kahiliw ko nga binibadunggaw. Agasam tabay sa bulan na sana nagawaway. Ay, no kasta? Agtrabaho ka. Sana kastang agsangsangit ka. Agsansanoong ka. Ay, awan na saya at pagbanagan no kasta, nana. Violet. Agtrabaho ka kitday. Tapno ada igatang mo, iti ka na. Aw, aday ta, Violet. Nakupin ka ang dagiti nakasta. Nasaya at anana. Ngay, saan ka maten analiday? Apay ngay. Kahit ko namit adya kun aglidliday, ta sumangpet-met lang ni badungkaw. Isuan na amiris ko apod nuti ko na. Ewan nasaya at magnana. Kaan, laglagi pagdagiti nararagsak nga aldaw mikin ni badungkaw. Daytay naka-holding hands kamay ngagpaspasyar ijay parke. Ti panangan may ijay restaurant. Kat sob-sobuan nakpay. Mayat nana. Mayat dayta. Tapno saan kan ngagliday. Iso sige, nana. Lagi pumpay dagiti daduma nararagsak ngal daw yaw. Hey, one Violet. Umay kalata dito'y laundry shop ko tatulungan nak. Tapno, agswildo ka. Tapno, aday gatang mo iti kanam. One Violet. Kastang agpaisaw taramida. Kasta, timayat, maray. Manggad ka. Tapno aday gatang mo iti kanam.
Kandi kan aglidliday, ta sumangputumot lang ni Badong Mau. Wan maray, kasi ita, adda sweldaw. Iso agumatang ak iti bagas kan sidaag. Agraman kapay kan tinapay. Wan mabit laang tayalaan ka. Ay na, ay, may mayat gayam ti kastaw. Ti iliw-liwag ko laang ang ti iliw ko kinibadong kaw. Ngam ti aglidlidayak nga agur-uray latakun kwa na. Katun mat. Maray, natural ti agliday. Ngam di namot kayat asawan anak katugaw kalatan iti agmalmalam amang uray kan kwa na. Nga uray di kapayan mangan. Wen nga rod maray. Sakat di kapay manggad. Kasano nga rod nga da igatang mo iti kanam no kasta. Iso nga ita, agtrab-trabaho akaun ijay laundry shop ni Violet. Nasaya at launay maray. Kasta ti kayat ko. Tano adda kala dita sangot iti tersinak nga aglidliday. Nga agtugtugaw iti agmalmalam ay ka talaga nga awan na saya at apagbadaga. Nay, kapitan, papanam ngay. Inak man sabtan ni Banang iji ilay. No kasta, sumangputan ni Maribanang. Oo, iso nga inak sabtan. Imbag man ta simmangputan. Ngam ni Badong kaw, kat awan pay lang. Kat sumangpat tulad ta. Kano nga ta, kapitan? Na. Di nakmut ngamin kayat at tulungan, tamapan ko kumaipa-public service. No kayat mo ang makita ni Paribadong. Surutem, iti napanan na. Sa dino ka din tinapanan na. Ijay kano Pangasinan, kapitan. Adda trabaho da ijay. Di ka surutin. Jak amaw no sa dino ijay Pangasinan ti pangsurutak kun kwa na, kapitan. Iso nga urayag latan Oo Kit nasaya at mat, tasan kan nga aglidliday, marito yan. Wan, kapitan. Saanan at talaga. Nasaya at dito. Ala. Inda ko, tanay. Agurayak pa iti tricycle paglugan ha. Ay, adagaya man ni Maribanang. Wan nga rod maray. Mapansabtan ni kapitan. Ay, imbag pa'y ni kapitan. Tadan ni bakit na. Siyak nga'y awan pa'y ni Badong ka. Ay, nalipatan naksamatan ni Badong ka. Di ka ngamin agsao iti kasta Negatibo mat ngamin ti panunot mo. Kasano mga main kat kailiw ko na talaga ni Badong ka. Si kakit di mo tabakbakutan. Tunggal umadayo ni Badong mo, kastalatan ti jarmaw. O anya ti gatangam ayatain kan. Tadyak kayat nga adag sang sangit abakat dito istor ko. Malas dayta. Maray. Ay, gumatangak iti-itlaw kasi daag, maray. Ewan, mabitlaag ta ikan ka, tapumanaw kan. Oh, kasano ka ngayon makatrabaho, nana? Lukas tamo ti jar mo, agkakapsot ka mat. Bay anak lang, Violet. Sana balay tagtrab-trabaho akbag. Anyang agtrab-trabaho? Nakatugaw ka mat. Kas ka lama sakit. Kailiw ko nga men ni Badong ka. Kunak mano na kailiw-liwag ka, nana. Saan pa'y mo't gayam? Jakmat malapdan tirik na. Aglidayak may. Kayat ko ti ang sangay. Anya? Ay, Badong po aya. Napayalinipat nakmatan. Impigsanan kang sangit. Ay, nanatuyang, agawid kan. Sayang lang, di sweldo kan ka nung kasta ti panagtrabaho. Malugi akan ka, nana. Isong agawid ka man lang. Kapitan, adda ka din ni Maribanang ditabalayaw. Ay, rimwar ni Banang iti agsapa maray. Ta ada kasi narak na agagayim na. Adda ka di pasalubong na kanya. Awan mat? Ay, kapitan. Mabalin ka di ti makipangan. Makipangan? Mabisinak ngamin, kapitan. Ayawan ngamin ni gatang ko iti kanak. Anya? Ala na, kapitan!
Kapitan! Pakanandak man tamabisidak. Malakagawad. Ay mapanakon. Binayadak mo ti asukar. Awan pag-asukar ni Marituyang iti kapi. Ni Marituyang? Ada iti balayaw? Madamakit amang mangan Ay, agroam nga minno kasta. Ha, masurunak iti kasta nga aramid na. Saan nga agtrabaho? Tamapan makipangpangan iti kakaroba na. Inikat kanumot ngamin ni Violet iti laundry shop na. Una, tasayang laag ti isweldo ni Violet kankwana. Saan mo't ngamin ngagtrabaho na imbag? Nakatugaw kanulatan ngagsansanuang. Ala, inakon. Dapat ije balay ni Marituyang. Ay sos, ibuson na amin at araon niyaw. Isungain kan, Kapitan. Maray, nabsukan. Awa mo siguro makunam kanya ko na niya. Wun, Kapitan. Maray. Manipod ita. Saan ka nga subsubli dito'y balay mi nga umay mangan? Ha? Mahiya ka naman Pinakan ka. Saanin ang maulit dito? Kapitan. Ingkan. Ingka manggay. Tapno ada igatang mo iti kanam. Pag ngaasin ka di, Mrs. Tan, talaan nak atagalabam. Ay saanan, jak kasapulan tikaskan kakatulungak, addan tagalabak. Awan ngamin panggadak, Mrs. Tan. Di na kun kayat nga awatin ni Violet iti laundry shop na. Sayang laang ti itangdan ko ken ka. Tadi kamot ang trabaho anaimbag. Rason mo akailiw mo ni badong mo. Iso nga agtog tugaw kalatan. Kat saan na mabalin ti kasta. Kasta ti damag ko ken ka. Iso di kamot kayat nga awatan. Ingka agsapol iti sabali apang gadam no adda mayat ken ka. Ay na, pangaasim ka di Awan igatang ko iti kanag. Iso nga awatin na kun Uray no tagadalos dito'y balay mau. Lading itek, ngamdi ka kayat. Logi no si katisweldoak. Agsusweldo ka, ngamdi kamot agtrabaho iti husto. Saan arason ti kinaliday mo? Agtrabaho ka iti husto, tamasweldoan kamot iti husto. Mrs. Tan. Sorry, ngamdi ka kayat nga awatan dito'y balay ko. Adu dita ti adayo nagaggagat ngam itisi ka. Sorry, toyang. Ay na toyang. Natural lang tagliday. Ngam saan aday tatirason, adi mo sayaaten ti trabaho. Agtrabaho ka iti husto. Tapno saan ka amaikat, iti trabaho. Ngem sakbay na, kaya't may mga nakablawan ni Sir Saldi Sampaga. May sa a taxi driver. Ken kada kayo aminan apo a taxi driver. Anayat adumdumngag kadagiti drama niya. Ala sige! Didan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan N.K. Insurap ken iti direksyon ni Virgie Poclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jofer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag.